Президенттің бастамаларын іске асыруға күш жігерімізді саламыз. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев осылай дейді. Жолдауда жүктелген міндеттер мен мақсаттарды іске асыру үшін тиісті заңнамалық актілер енгізіліп қабылданады. Палата олардың уақытылы орындалуын және мақылдануын қамтамасыз етеді. Бұл жұмыстарды біз мәжіліс пен үкіметтегі әріптестерімізбен және сарапшылармен бірлесіп жүргіземіз. Азаматтарымыздың өмір сүру деңгейін одан әрі арттыруға және Қазақстанның орнықты дамуына арналған президентіміздің барлық бастамаларын сессия барысында бірлесіп іске асыруға бар күш-жігерімізді әріптестер жұмсауымыз қажет.